tuˬ a lo. Ca lo Geˍsaˍseˍmaˍniˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ lehˬ, kuiˬ kaꞈ suhˍ hk'a shiˍ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, yawˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hpaˆ daꞈ g'uiˇ tuˬ ce yawˇ maˇ te gaˇ ve. Awˬ lawn yawˇ venˇbaˆ k'oˆ a ve yawˇ g'a k'ai tuˬ ve cawˬ suh mvuhˇmiˬ lehˬ, suh mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chi beuꞈ ngaˇ nyi hk'awꞈ nyi lehˬ, awˬ to oˇ kaˬ lo yawˇ co ha lehˬ chehˇ a ve, oˇ teˇ g'aˇ leh neˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ e lonˉ te tuˬ naˆ. Yaꞈ nyi cawˬ leh a tuˬ teˇ shehˍ hpaˇ yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ chehˇ te leh ngaˬ hui g'aˇ-oˬ k'oˆ leh neˇ cawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ naˆ awˬ suh mvuhˇmiˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yawˇ kanˉ te chehˇ tuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˍ htaˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ law cawˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shehˍ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ hk'aw kaꞈ leh miˬ kaꞈ hiˆ k'oˆ ve ceˇ, lehˬ miˬ hiˆ ve, bon naˆ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve, neˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve miˬ hiˆ a laˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ k'oˆ la tcuh ve lehˬ, teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ lonˉ hpu a kaꞈ hk'aw baˬ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyi g'aˇ haˉ pui shiˍ k'oˆ mui a leh, oˇ kaˬ lo law a. Oˇ ve hpaˍ, awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ cawˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw cawˬ le. Ngaˬ hui 16 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, k'awˇ leh 10, ngaˬ ve co ha htaꞈ suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ baˬ taˉ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh leh yawˇ ve co ha bon naˆ awˬ k'ai htaˇ, caˉ daꞈ leh biˇ la ve tawˇ hkawˇ teꞈ tuˬ la htaˇ, lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'e cawˬ chehˇ leh naˍ, awˬ htaˇ liꞈ hpu awˬ piˍ ce htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hpawˇ ve laꞈ ka chaw hpawˇ ce, yawˇ awˬ to chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh chehˇ maˇ g'a. Lehˬ chehˇ maˇ g'a ve. Niˆkawˇdeˍ k'oˆ ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la tuˬ g'a ve, awˬ viˉ hk'aw loꞈ-e leh pa teˇ pawˆ paw la g'a oˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve a. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ cawˬ co awˬ hk'aw tawˇ hkawˇ le. Chi a pa Niˆkawˇdeˍ oˇ hk'e k'oˆ hk'a shuˍ, laꞈ ka chaw hpawˇ yawˇ maˇ hkanˍ suh shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ to chi chaw yaˇ k'awꞈ chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hkanˍ suh k'o leh liꞈ hpu la peuˬ k'o nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to awˬ ha hpehꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu g'a k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu g'a k'oˆ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ teˇ hk'e daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ awˬ hk'aw chehˇ la leh, yinˇ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ suh ceh chehˇ la ve le. Chi kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve awˬ viˉ hpaˍ, chi a pa taw nawˬ k'o daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve chehˇ ve kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi nawˬ k'o chehˇ la yaꞈ g'a laˇ. Lehˬ yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ laˇ ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˉ maˇ kaˇ kaˇ kaꞈ cawˬ ve le. Tcuhˉ tcuhˉ ngaˬ hui maˇ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha cawˬ nawˬ hk'a shuˍ maˇ na g'a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ ceh na g'a leh, awˬ ha hpu G'uiˬsha ceh nawˬ a yeˇ maˇ te-oˬ hk'e te nawˬ k'o awˬ suhˉ paw ve teˇ hpaˍ nawˬ ca hpehꞈ la g'a-oˬ. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ kaꞈ a shu te laˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ tehꞈ pa Aˍdanˍ htaˇ kaꞈ nawˬ yaꞈ la taˍ ve venˇbaˆ cawˬ nawˬ suh-oˬ. Ca teˇ Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o ngaˬ hui cawˬ heˍ paˍ ve ceˇ bon hkawˇ maˍ chehˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ ceh chehˇ chehˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh venˇbaˆ laiˉ pawˆ laiˉ ceuˬ tiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ ve le. Chaw daꞈ hpehꞈ ve teˇ hkeh k'o ngaˬ hui chehˇ a shaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo, chaw haiˬ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ naˉ. Lehˬ chaw daꞈ k'oˆ ve Saˍtanˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ te leh ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ la htaˇ, venˇbaˆ g'a puiˉ ve kanˇ paˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ g'a puiˉ ve kanˇ paˆ, neˇ haiˬ g'a ve puiˉ ve kanˇ paˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve. Chi teˇ nyi le le aˬ htoꞈ ma le hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ laˇ. Lehˬ Shaˍlonˉ Martin Luther teˇ g'aˇ le, teˇ htaˇ yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ yawˇ k'awꞈ la nyi teˇ htaˇ nyi ma kaꞈ maˇ sha te leh, a taˇ ha lehˬ maˇ cawˬ teˇ te chehˇ leh, nawˬ ve G'uiˬsha suh k'oˆ piˇ ce. Oˇ ngaˬ ve G'uiˬsha suh teꞈ hk'a taˇ teꞈ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ tehꞈ k'o yawˇ k'awꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ ceuˬ le biˇ la ve k'o a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha yaˇ tuˬ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve hpehꞈ bawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ chehˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh gaˇ ve, pa laiˉ ceuˬ hk'aw hk'e ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh gaˇ ve, teˇ chi teˇ hpaˍ suh a ve k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ k'awꞈ chehˇ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo suh a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ ha hpu k'oˆ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve. Hk'e pa chi pa taw, a tuˬ uiˍ jaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la leh, yawˇ ve awˬ ha ve kanˇ paˆ chi ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ la ve k'o, yaꞈ nyi neˇ geh ve, neˇ geh ve k'oˆ a ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ maˇ heˆ le. Neˇ geh ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ tuˬ cawˬ, neˇ geh lawˇ k'ai k'ai le, chaw ve teˇ g'aˇ kawˆ lawˬ k'ai maˇ heˆ. Awˬ ha oˇ ve chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, yawˇ ve co ha uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve le. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh yonˍ htaˇ, ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hpehꞈ tcuh la ve, a shaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh la ve. Chi pa taw nawˬ hui ngaˬ hui a Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh miˬguiˬ ve awˬ leuˉ miˬguiˬ ve aˉ lehˬ k'oˆ ve mehˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi oˇ ngaˬ maˇ daꞈ a taw a k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ chi nyi oˇ hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ hui daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi leh shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ piˇ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ chi pa taw cawˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo te leh, teꞈ tu la ve awˬ bon chi teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ ha hpu chehˇ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ g'a ve, co ha awˬ suhˉ g'a ve, leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yawˇ ve, yawˇ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ, yawˇ hk'aw cawˬ ve a shaꞈ teꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ la g'a ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le k'o hkanˍ suh leh, nawˬ ngaˬ k'o teˇ g'aˇ le k'o hkanˍ suh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh te tuˬ piˇ-oˬ ve, teˇ g'aˇ le piˇ-oˬ ve, nawˬ yonˍ maˇ yonˍ kaꞈ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu tiˉ hk'awꞈ g'a hpehꞈ le. Tawˇ pa nawˬ k'oˆ-oˬ, ธนาคาร k'o nawˬ k'o ngaˬ k'o k'o teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ hk'e le ca keu laˇ-oˬ naˉ, teˇ g'aˇ le k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ca tuˬ k'o g'a laˇ. Oˇ ve chaw heˍ ve k'oˆ leh nawˬ maˇ yonˍ leh maˇ ca yuˬ nawˬ maˇ g'a le. Yonˍ ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui yuˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh teꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la g'a ve le. Oˇ ve k'o chi pa taw yaꞈ nyi teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ to maˇ suh puiˉ-oˬ, maˇ naˬ gawˬ puiˉ-oˬ, leh maˇ keu puiˉ-oˬ, leh G'uiˬsha maˇ maw puiˉ maˇ suh puiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi te leh uiˍ la leh yaˇ nehˬ te leh ngaˬ hui shehˆ chi shehˆ k'awꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw chehˇ la htaˇ, nawˬ ve co ha chi teˇ hpaˍ chi maˇ maw puiˉ maˇ suh puiˉ maˇ naˬ gawˬ puiˉ-oˬ, chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, chi teˇ maˬ teˇ ngaˬ hui g'a paˍ shawˍ. Chi htaꞈ ma le awˬ to, nawˬ ngaˬ awˬ to g'a suh ve k'o leh g'a paˍ shawˍ, chi teˇ maˬ keu puiˉ luˬ puiˉ leh venˇbaˆ pa taw mawˇ la puiˉ ve. Leh Kaoˍliˇshaˍ teˇ g'aˇ suh k'ehˆ ve, leh shaˉ hkiˆ htaꞈ suh k'ehˆ leh dawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ ce. Shiˍ k'ai piˇ teˇ htaˇ, oˇ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ k'awꞈ k'ai yawˇ miˇ ma nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yawˇ miˇ ma chi awˬ hkiˉ hk'e taw maˇ daꞈ te. Dawˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve teˇ htaˇ nyi leh, oˇ daꞈ jaˇ ve yawˇ miˇ ma chi, yawˇ k'awꞈ chehˇ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ pa taw G'uiˬsha yawˇ hk'a chehˇ tcuh le, k'awꞈ la ve. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'awꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ pa taw, awˬ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ k'oˆ, maw piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, peˬ paˍ piˇ chehˇ ve. Lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui tzuhˬ k'oˍ lonˉ hk'e hpehꞈ kaꞈ, chaw hk'aw lonˉ hk'e hpehꞈ piˇ, oˍ fiˍ lonˉ hk'e hpehꞈ piˇ. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na hpfuhˇ daꞈ leh yonˍ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa leh yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ ve k'o yehˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Awˬ viˉ paˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ oˇ awˬ shu teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, oˇ chi paˇ cawˬ oˍ fiˍ ve, chi paˇ cawˬ tzuhˬ k'oˍ, chi paˇ cawˬ maˇ daꞈ cawˬ, ngaˬ hui chaw oˇ hk'e te leh ngaˬ hui nyi puiˉ ve k'o maˬ ve hk'aw leh, yawˇ te chehˇ teˇ maˇ daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw chaw daꞈ chaw chehˇ ngaˬ hui shu maˇ daꞈ chaw maˇ dawˬ te chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ tehˬ awˬ na lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ, teˇ tehꞈ ngaˬ chaw daꞈ chaw chehˇ chaw teˇ g'aˇ chaw, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o hk'a leh nyi mawˬ leh, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la tuˬ haˍ ve mehˬ. Ngaˬ hui hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e htaˇ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaˇ hpu yoˬ k'oˆ chehˇ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˍ shaˍ teˇ hk'aw chehˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw daꞈ tehꞈ shawˍ chehˇ G'uiˬsha yonˍ tehꞈ shawˍ chehˇ chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw chaw daꞈ tiˉ shawˍ chehˇ pa taw, yaꞈ nyi lehˬ nawˬ ve nyi ma ngaˬ ve nyi ma k'awꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ve k'oˆ awˬ piˍ cuˇ htaˇ teˇ ceuˬ tiˉ kanˉ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la taˆ k'oˍ k'o nawˉ, awˬ liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw kaꞈ yawˇ maˇ baˬ mehˬ. Lehˬ nyiˇ ceuˬ gaˬ k'aw kanˉ te leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha hpu G'uiˬsha te leh, lehˬ ngeuˍ peuˬ ve teˇ maˬ leh awˬ hk'aw co co taiˍ taiˍ yiˇ tcuhˇ teˇ maˬ, chi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui g'a ve le. Cawˬ la ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ heˆ, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw awˬ bon ngaˬ hui g'a-oˬ ve leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ceh le. Lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu puiˉ luˬ puiˉ chi teˇ maˬ te leh, chi teˇ maˬ cawˬ g'a suh laˇ ve chi teˇ maˬ maˇ te tuˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chehˇ le. Co ha ve awˬ to te leh k'oˆ law ma k'oˆ chehˇ ve, co ha awˬ to maˇ cawˬ, co ha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ lehˬ, oˇ kaˬ lo tuˍ hpu hk'aw Liꞈ hpu suhˉ htaˇ awˬ co-e te leh hk'a suh la ve chaw teˇ hpaˍ, chiˇ taˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ to awˬ suhˉ g'a leh k'awꞈ te tuˬ la tuˬ ce. Yawˇ ve co ha leh awˬ to awˬ suhˉ awˬ hk'aw teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ to g'a ve. A shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi chiˇ taˆ awˬ yanˇ gaˬ ngaˬ hui awˬ teꞈ teꞈ te leh, ngaˬ hui htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Chiˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pa tuˬ ve, awˬ teꞈ teꞈ leh g'a taˆ tuˬ ve, chi G'uiˬsha ve awˬ bon gu laˇ hk'aˬ ma ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˬ cawˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi a g'a hk'a leh dawˇ nyi nyi k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ lo teˇ nyi le le le. Dawˇ nyi chi htaˇ, oˇ G'uiˬsha maˬ te laˇ ve gu taˍ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ le ve, ngaˬ hui hk'aˬ ma ha lehˬ chi cawˬ le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve teˇ nyi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ shehˆ chi awˬ pon hpeˇ k'o la kaꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve oˇ ve cawˬ, oˇ htaˇ te tuˬ la cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la htaˇ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hpawˇ hk'a suh ve co ha teˇ hpaˍ leh, tuˍ lonˉ hkanˍ lonˉ hk'aw hk'a suh ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ, co ha leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ to ve awˬ suhˉ, co ha ve awˬ suhˉ awˬ to hk'aw lo k'awꞈ te tuˬ la ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve hk'aw lo taˇ liꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve cawˬ ngaˬ hui teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ k'awꞈ nawˉ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ la ve teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a k'ai le, bon naˆ hoꞈ ceˇ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve bon naˆ hoꞈ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ le. Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve paw taˇ gaˬ dawˇ ve cawˬ k'oˆ law ma k'oˆ tiˉ dawˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh sheˍ ceh ceh, ca na g'a tuˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh ve awˬ suhˍ maˇ sheˆ ceh ceh, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi suhˉ tcuh tcuh sheˍ maˇ g'a sheˍ, ca na g'a tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ te leh cuˇ taˇ tcuh leh teˇ hkui teˇ yanˇ behˬ faˇ ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ laꞈ k'awꞈ nawˉ-ehˍ, teꞈ tu la k'awꞈ nawˉ-ehˍ, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve chaw yaˇ ve co ha G'uiˬsha yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co ha hk'a peu-eˬ chaw suhˉ tuˬ tcuhˉ kehˬ g'a. Yawˇ Paˍraˍdiˇsuˆ hk'aˬ lo le, miˬguiˬ hawˉ leh tuˬ a htaˇ, nyi mawˬ hpehꞈ ve le, Aˍbraˍhanˍ leh oˇ ve chaw le, oˇ ve Laˍzaˍruˆ suh ve chaw hpawˇ hpawˇ, awˬ lawn Liꞈ hpu hk'a nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a hk'e leh ve k'awꞈ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ yaꞈ la htaˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ e cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Chi a pa Liꞈ hpu shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a leh chaꞈ nyi teˇ htaˇ, Paˍraˍdiˇsuˆ k'oˆ ve cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh teꞈ tu la ve hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e ve le. Eˇfeˇsuꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ yuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo oˇ kaˬ lo jiˆ peuˬ ve. Chi awˬ bon chi teˇ hpaˍ cawˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu leh tsuhˇ k'o tsuhˇ kehˬ ve hk'aw te leh ngaˬ hui teꞈ tu la ve awˬ bon ngaˬ hui g'a chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a keu puiˉ ve te te leh kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, leh ngaˬ hui keu puiˉ luˬ puiˉ te maˇ luˬ maˇ keu puiˉ awˬ to awˬ suhˉ hk'a gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ, lehˬ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ maˇ heˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon leuˉ leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a pa taw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˍ k'ai tcuh leh hpu chi naˉ chi naˉ peuˬ ve, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ chehˇ a leh, G'uiˬsha ca leh G'uiˬsha peu leh, oˇ hk'e te hpaꞈ hk'e le te nawˬ hui te maˇ hpehꞈ leh a pa taw hpu shi peuˬ ve chaw k'ai tcuh le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui peu chehˇ ve G'uiˬsha ve chi teˇ g'aˇ cawˬ suh ve G'uiˬsha maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui peu chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yonˍ chehˇ cawˬ hpaˍ shaˍ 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 naˉ kaꞈ maˇ heˆ. Lehˬ a taw le teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ taw, ngaˬ hui suh ve co hpawˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ hto piˇ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve chi pa ha lehˬ bon hkawˇ lehˬ hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ a shaꞈ g'a taˇ kaꞈ hpu hk'aˬ ma peu g'a, lehˬ Hkriꞈ yaˇ mawˬ g'a peu leh, lehˬ oˇ hk'e ngaˬ hui g'a maˍ piˇ chehˇ ve k'o naˉ. Chi pa taw awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ nyi maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ to chi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve cuˇ caˇ leh maˍ loˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ awˬ tehˬ na teꞈ chehˇ ve aꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui maˇ maˍ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ teˇ geh kaꞈ suh sheˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teꞈ chehˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ hk'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh laˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw hpehꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh taˇ k'ai loˬ gaˇ leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ leh Awˬ ha hpu ve nawˬ k'o teꞈ chehˇ ve piˇ laˇ peuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ maˬ nyi ma hpaw piˇ leh, teˇ le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ sheh tcuh tuˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve teꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ nawˬ hk'aw lo shu g'a mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ la g'a tuˬ yoˬ le. Chaw nawˬ ve tawˍ yaꞈ nyi te tehꞈ k'o, nawˬ ngaˬ awˬ pon te chehˇ ve pawehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui nawˬ nyi a nyi Christmas yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ leh te laˬ ve, teˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˉ hk'awꞈ htaˇ teꞈ tu leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw chehˇ a ve, G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ chehˇ a ve, chi aꞈ chiˇ mvuh leh teˇ law k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve co ha teꞈ ve chi teˇ maˬ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ leh teꞈ chehˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ pon te chehˇ ve awˬ ceuˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le te laˇ peuˬ ve aꞈ. Ca ve yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi nawˬ ศาสนา awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ chehˇ mehˍ le. ศาสนา ve chaw yaˇ gaˬ maˇ g'a le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tawˇ te tawˆ la, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te piˇ maˇ g'a le. ศาสนา ve chaw yaˇ maˇ gaˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, awˬ pa awˬ e ve ศาสนา teˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh g'aˇ ma hk'aw tehꞈ a shaꞈ teꞈ taˇ te chehˇ ve. Yaꞈ shawˉ k'o le, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ yoˬ gaˇ ce. Awˬ e k'oˆ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ e k'oˆ piˇ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ hui chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ awˬ e kaꞈ yonˍ gaˇ. Yaˇ miˇ k'oˆ ve, taˇ yonˍ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ, hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ leh hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ na g'a htaˇ, hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ yonˍ. Shu g'a yonˍ leh yonˍ ve taˇ te ve htaˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ chi nawˬ ve awˬ to ve awˬ tehˬ na htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ laˇ, suh ve g'aˇ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ nyi ma awˬ to hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ leh yonˍ k'o nawˬ yeˬ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ li ma le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve le iˉ kaˆ ka tuˬ a, tawˇ hkawˇ k'o a htoꞈ ma teˇ g'aˇ te k'awꞈ te k'awꞈ te teˇ g'aˇ te, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ hk'e le, ponˬ naˉ hk'e maˇ heˆ, hpaˆ caꞈ hk'e maˇ heˆ k'o naˉ, Hkriꞈ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'o teˇ k'o te lawˇ kiˬ yaˇ k'o lawˇ kiˬ yaˇ k'o maˇ heˆ, k'awꞈ te chehˇ lawˇ kiˬ yaˇ k'awꞈ te chehˇ mawˬ k'o, chi a la yaꞈ nyi yeˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi nawˬ yonˍ ve hk'aˬ hk'e ve le, hk'aˬ hk'e te a le. Leh nawˬ yonˍ ve hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ ve teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'o G'uiˬsha awˬ pon naˬ teˇ geh bon lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon jaˇ, nawˬ leh teꞈ chehˇ ve suh ve htaꞈ g'aˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw chi ve ngaˬ hui hk'oˆ lo leh teˇ maˬ ceh na g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw yonˍ leh chehˇ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan ve ngaˬ hui hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ kaˍ leh shehˍ k'ai laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ k'o, awˬ pon teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ shu htaꞈ htawˇ awˬ tehˬ na k'oˆ maˍ piˇ leh pehˬ piˇ g'a hpehꞈ ve.